أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja mongolbar, 16 tarík, 8 mac, 2022. Zedún maa boin, baf báiyain ar masjid sam fúnibo beggúnor áttor fottu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar yar baade añárar advices group or mazé zedún báiyain ól murubbi ól asó, beggúnore Allah subhanahu wa taala bála rakók dua gorír. Uottú beca beci tazkara ókkol soille, beca beci hotábattá murubbi ókkole sola mocuwara gorí aiccé. Er bútore ekkán moudu beci muhim zoruri óiye, ziyán Ruáingga koumore repatriation goríbolla kucíc gorér, yíanor baabute uottú añárar murubbi Abu Majid sáf, yar baade aró oinno oinno báiyain murubbi ókkole beca beci tazkara goijjé. Ar e message gán onora hár zagar mazé share goríba. Ar yar baade zedún añárar Ruáingga koum asé, beggúnore sóiyi gán buzíyore, sóiyi gán amol goríbolla Allah subhanahu wa taala toufik douk, Allah ye beggúnore hedayet gorouk, no buzé de ítarare. Allah ye beggúnore sóiyi salamot rakók, honó mikká cánti nái Ruáingga koum. Ze honó zagar mazé onora só hálot, cánti hodin honó mikká asé né onora só. Arob decót óite, Bangladecót óite, endilla oinno oinno zagar mazé cántilla kissú báfiyóre, bácon sorot giyé de, hériyó faní uçíyóre hálot hondilla gorí de onora dekór. Arkanor mazé hondilla soler, Mondu Busidongor mazé aiyóre Mog bagi ókkole ki gorér? Tará hókumot kobza goijjé hon goríyóre, keén keén gorér onora dekór. Ar híinore kissú añárar Ruáingga ókkole translate gorí der, fúnai der. Zeddúr noó eddúr gorí gorí hoó diyó asé. Báiyain, iín beggúnore báfi sinti saiyóre añára onora Ruáingga koumor naittifakir zoriya edún ítara añárare sarí mikkáttu, añárare ítara Moge faliyó añárar uore hókumot gorér, militeri faliyó añárar uore hókumot gorér. Kiyá gorí ke farer? Añárar koumor bútore ziín koumor ham gorér buli hoó, koumor activist buli hoó, tarár komzurir zoriya aijja añárare edún iín gorí farer. Emotto aiyó foóila cúrur mazé aññí Bangladecór muhajir kemor mazé maa boin baf báiyain zedún asó, yar baade ze honó zagar mazé Ruáingga koum asó de, foóila fathor mazé hoiyúm de, híin beggúnore hítab goríyore. Añára yar ageyó báiyain murubbi ókkol, maa boin ókkol, e Abdur Rocid hoó de íba Amerikar mazé táke de, zibá Amerikar mazé New Orleans ge di feraiyé. Ruáingga koumoré dóngco goríbolla. Ze thaimor mazé íte Aikkafor giyé, Aikkafottú ze thaimor Aikkafor Abdur Rocid zibá Amerika giyé, hé thaimor lóti Ruáingga koumor tanazzul edde borbadi, Ruáingga koumor komzuri onora cúndor gorí só. Añára thaim íbar mazé onoráre beca beci aros goijjí, ítar hotá onorá no fúinno, íte uggúa Bormar zalim Buddhist gobormentor jasus, informer, íte Ruáingga koumoré dóngco goríbolla giyé de. Bormar zalim Buddhist gobormente honó mikkáttu Ruáingga koumoré komzuri gorí no faredde, naittifaki gorí no faredde, yíanoré hótom goríbolla buli ítare New Orleans giyé Amerikar mazé di feraiyé de. Yián añára onoráre yar age zanai dilam, kilip ókkol híin onorá báiyainottú bout zagar mazé táibo, onorá telac goillé lof faiba. Aijja hotá híin aññí hoóidde no, tar zubanottú hotá te nize baze hoiyé, gota haliya kissú kilip lamaiyé, híin onorá báiyaine eré ali diyó, oinno oinno zagar mazé yó fúinni. Kilip híinor mazé híte nize baze hoiyé de ki, militeri goborment loi aññí hotá hoiyí. Toi yíanottú sáf gorí zahér óiye de ki, íte militeri gobormentor dalal yían. Allah subhanahu wa taala ye hók edde batiloré thaimor uore Allaye forók gorí de. Yíaiyó zodi onorá forók gorí no faro de óile batil edde hók, tuáñrattún aró bekar manúic ar no táibo. Kiyá? Báiyain ókkol, murubbi ókkol, ze honó uggúa koum, ze honó uggúa banda nizor femililla, nizor górolla, nizor decólla, nizor faijjalla, nizor egana gucílla zeddúr ador muhábbot táibo, híbattú oinno uggúa zati, oinno uggúa koum, oinno uggúa faijja, oinno uggúa, oinno ekkán farar maincólla héddur ador notáibo, zeddúr nizor faralla táibo. Aññí yián ki hoitó saidde, onorá yiánoré gour gorí fúno, gour gorí buzó, buzíle buzí faribá. Aikkafor mazé añárar maa bóinain, baf báiyainnoré endilla gorí zulúm goríyoré aijja hítararé IDP kemot gola félai de, iínolla honódin íta awaz tuillé de asé né? Íta Aikkafor no né? Aikkafor buli hoói dawa gorédde no ni? Toi Aikkafor mazé ítar maa bóinain, baf báiyain, egana guccí faijja, híinolla hítattú zeddúr ador táibo, oinno mikkár híinolla héddur ador táibo né? Yá híinolla nomati onorálla kiyólla erá aiyóre engiri mater? Hítarareyó zulúm goráiye de hítara hoggúa maincé. Iíno zana asé, yar age onoráre zana diyé de asé. Ó mor maa bóinain, baf báiyain, yíaiyó buzí nofaillé onorá buzíba de hoóñtte yíaiyó. Hítar zubanottú nize baze hoiyé de ki, aññí militeri gobormentor hotá hoiyí. Ruáingga koumoré abbar wafes dibálla. Hotá hítar hotár uottú hokkán maáni onorá híinoré gour gorí fúnile buzí faribá. Foóila cúrur mazé hoódde ki, Ruáingga koumoré wafes zaibálla, ar Ruáingga koum, añára Ruáingga tákiyum, ze zendilla hoibó hoógga añára Ruáingga tákiyum. Yáni Bormar hókumote Ruáingga nohoilé nohoóggoi, ítar hotáttu uçíyoré aiyér diya, Bormar hókumote Ruáingga nohoilé nohoóggoi, añára Ruáingga koum, Ruáingga tákiyum en hoódde. Bormar hókumote Ruáingga nodileyó tuáñra zoogói, NVC kard noloiyó. Ar bútore, er bútore hoto dilla hodún hotá hoiló. Ziín niki hoóde maa bafottú, dada dadittú, iín táa foribó, uín táa foribó, iín hozonottú asé. Hoówa maincé faibó. Ó mor maa bóinain, baf báiyain, Bormar hókumote itaré dalal Ruáingga koumoré e hótom goríbálla, Ruáingga koumor bútore naittifaki gorí dibálla, Ruáinggar jomaatoré hótom goríbálla itaré Bormar hókumote di faraiyé de. Aijja íte ar, ze thaimot lóti Amerika giyé, ze thaimor mazé Bormattú honó uggúa manúic neeli nofaré de, tor mazé íte keéngorí neillé. Aijja híte héntu Bormar hókumote di farai, aijja híte hoddúr onorár bútore firikabazi, onorálla ham gorédde maincóre hondilla gorí dóngco gorí hótom goijjé dé, hondilla gorí komzur goijjé dé, ze thaimor mazé Mondu Busidongor mazé Mog bagi góli nofaré. Zaga hínor mazé aijja Mog bagi aiyóre tuáñrar maa bóinain, añárar maa bóinainottú fottí mace mace teks diya foribó, 30,000, 5 boskar soil. Kissú buzí tuzí faron né? Aijja Mondu Busidongor mazé aiyóre hítara añárar matár uottú aiyóre lorai gorér. Añárar uggúa hók jomaat uiththé dé, íbaré sibite sibite añára onorá beggúne mili zuliyóre sibite, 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 híbaré sáf gorí ki gorí félli? Kuththá félaiyi. Aijja híbaré kuththánor zoriya híyanor notija onorá Arkanor mazé soó. Yíanor notija Arkanor mazé onorá soó, ehón hálot ki solédde. Egana guccí asé de ítara fusár loi soó, Arkanor mazé hálot ki solér. Añárar báiyaindóre añára sibiyoré komzur gorí félli de, sibiyoré tarár bútore naittifaki foida gorí diyé de, sibiyoré tarár bútore fitna gorí diyé de. Iínor zoriya aijja Moge aiyóre añárar fiçor uore, añárar matár uore, añárare uri dóri, fottí mace mace 30,000 tiya dóre do, fottí mace mace fañs baka soil do, noóile tuáñrare táito nodiyum. Mogottú lor né? Mogottú de nolor. Hattú lodde? Ruáingattú lodde. Yó hone goijjé? Añára tuáñra goijjí de, CB ore, e munafek dalal Abdur Rocid itar hotá fúniyóre, itar hotár uore aiyóre, itar fisé aró beca beci dalal ókkol asé. Allar laánot iínor uore eddin no eddin foribó. Itar cogólor mazé nurani hodin asé né soósai? Itar cogólgán soósai. Itar cogólor mazé ek fúça zodi nur táito, Musolman hodin inor cogólor mazé nur asé. Cogól hala ók, ranga ók, zendilla ók goi, uggúa nurani comke de uggúa Musolmanottú cogól asé. Mogor itar cogól loi, Buddhistor cogól loi honó forok asé né? Onora soó. Nur hodin itar cogólor mazé, itar mukor mazé nái. Héndilla uggúa najaiz, nasamaj, goddar, munafek, dalal. Itar hotá fúniyóre onora ziíne kemfor mazé, onora itar hotá fúniyóre koumolla bála sinta goródde, koumolla mehénnot goródde, koumore ittifak goríbolla kucíc goródde, alimo noso, mastoro noso, burayo noso, hoiccayo noso, juwano noso, kissú noso. Ziíne koumolla sóiyi báfer, noóile ziyól gola diyó, noóile baijja baijja mari féllo, noóile baijja baijja théng ba diyó, noóile baijja baijja hát ba diyó. Híinore ek mottot onora ki goijjó? Koumolla héndilla báfibolla ar manúic nuro fán gorí féllo. Ziyán Bormar hókumote sar, yián munafek Abdur Rocide tuáñrar diyóre tuáñrare hótom goijjé. Tuáñrar diyóre tuáñrare hótom goijjé. Arkanor bútore hókor jamat zibáye Arkanore sibi dóri accíl, zibáye Arkanor uore boi accíl, harálla báiyain, tarálla né? Añára fura Ruáingga koumolla boi accíl de ítara. Aijja híbare komzur gorónor zoriya, aijja Moge añárar fiçor uore aiyóre, añárar matár uore aiyóre, añárar matár uottú théng diyóre, fottí mace mace tiañ do. Cúndor gorí gola diya foribó tiañ, cúndor gorí solobaska diya foribó tuáñrattú. Tuáñrare héndilla goijjé de íba honnúa? Ó nasamaj, na komzur ókkol. Ziín hítar fokko hodún gurube gurube ya. Añárar murubbi Abdur Rocid hoódde, hé begairot ókkol. Iínottú na gairot asé, na insaniyot asé, na koumiyot asé. Kessú nái. Begairot ókkol híine zodi aijja buzíto, híinor bútore zarabor zodi insaniyot táito, zarabor zodi iman táito, zarabor zodi koumiyot táito, aijja híine hátot tali no baijjaito. Koumore entú dóngco gorér, entú añárar murubbi Abdur Rocid, añárar ektivist Abdur Rocid, añárar lidar Abdur Rocid. Ó begairot ókkol, ki buzíyore Abdur Rocid hoódde? Ki buzíyore tuáñrar lidar hoódde? Íba tuáñrar lidar de yián sóiyi. Mogor fura Ruáingga koume hók tuáñdde, fura Ruáingga koumolla báfedde híinor lidar noóite. Híinor murubbi noó. Murubbi tuáñra ziín jasus ókkol, ziín Bormar dalal ókkol asó, ziín Bormar Mogor fuain ókkol asó, Mogor zolom ókkol asó, ziín Mogor zolom edde Bormar zolom ókkol asó, Bormar fokke edde Mogor fokke asó, híinor lidar dite. Ziíne Ruáingga koumor zolom asé, Ruáingga koumor gairot asé, Ruáingga koumor fikir asé, Ruáingga koumor koumiyot asé, iman asé, iínor honódin lidar ói no farite. Iínor honódin murubbi ói no fare. Iínor honódin híte ki ói no fare? Lidar, ektivist ói no fare. Híine no maniyo, no manibiyo. Kiyá? Hítar bútore iman nái, gairot nái, insaniyot nái, koumiyot nái, kessú nái hítar bútore. Íte bod dalal diyan, hítar hotá ziín tuáñra hailla hoiyé, hotá híin fúni sailé, híin zodi buzí no faró de óile, tuáñrattún aró bekar manúic, tuáñrattún aró nasomoj, tuáñrattún aró ki, tuáñrattún aró abus manúic ar nái. Ki buzíyoré no buzó fán goródde, náki buzí baade no buzódde? Ó begairot ókkol, ziíne Abdur Rocídor hotá fúniyoré koumoré dóngco gorór, ziíne Abdur Rocíd munafek dalal ókkolor hotá fúniyoré koumoré luksani gorór, Allah bicí duré noó. Allah bicí duré noó. Allaye mouka dede loti aibálla. Allaye itaráre imtihán bicí goré. Ziín Allah ola banda asé, ziíne Allaré fosón goré, ziíne Allaré muhábbot goré, ziíne nobir torika mozin solé, Allaye hítararé beca bicí imtihán goré. Allaye añárar ambiya ókkol, añárar sahaba keram ókkol, héndilla doóñr doóñr alem ókkol, doóñr doóñr hásti ókkol, beggúnoré imtihán goríye. Imtihánottu fas óile ene Allaye kamiyabi dibo. Incá Allah, biiznillah, Allaye ódode hókkoré zitaibó. Tuáñra zeto kucíc goríba goró, honódin hókkoré nahók banai no faribá. Kissú hom tokolif di faribá. Kiyá? Hér bútore aró kissú hórafi táile hórafi iánoré sóiyi óibolla Allaye iín imtihán goré de. Honó ekkán komzuri táile komzuri iánoré mozbut goríbolla Allaye imtihán goré de. Allaye muúmin ókkoloré beca beci imtihán goré. Mor báiyain ól, murubbi ól, hás gorí añárar advices gurúfor mazé zedún báiyain ókkol, murubbi ókkol asó, onora buzó, añára yar ageyó hoilam, ei Abdur Rocid itaré Bormar hókumote Ruáingga koumoré dóngco goríbolla, Ruáingga koumor bútore naittifaki gorí dibolla itaré di faraiyé, onorare yíayo hoilam. Aijja sábut ói aiyér né mor báiyain? Só ze thaimot lóti íte awaz tuillé, foóila cúrur mazé Mastor Muhibullaré hótom gorí, ek cíkare dui guli mar, ek guliye dui cíkar goró hoóde añára burá buriye. Ek guliye dui cíkar óiye. Foóila cúrur mazé Mastor Muhibullaré hótom goijjé. Zibáye koumor hók sára, koumor dimand dóri táikke, híbar zoriya itarar hotá baáttu no soler, híbaré hótom goijjé. Yar baade dusára lomboror mazé, ziínor zoriya kemfor mazé ítara zeilla saár héndilla gorí no farer, híinoré hótom goijjé, ín de onora sinor hondin. Yar baade aiyóre ARSA buli hoi dóri loi zar goi, ikká hoi dóri loi zar goi, zedún koumor bála bála manúic ókkol, koumolla sóiyi báfe de manúic ókkol asé, íinoré sarí mikkáttu komzur goijjé. Kene ziyól golai der, kene marer, kene dórer, dóriyóre doilla bodoilla bídiyo ókkol loiyé, añára ARSA age goijjí, ehón no goríyum, eén de, folana de, dosana de, iín beggún bídiyo ókkol banai, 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 banai rakíyóre, beggún Bormar hókumotoré di raikké. Hítare ziyánolla di faraiyé, yían íte gorí zar, gorór. Yían añárar koumor bútore kissú maincé zaniyó, zani baade yó taré sáat dedde asé. Híin óiye dé dalal ókkol. Nizor zati mosala hásil goríbolla bóliyoré hítare sáat dedde héilla manúic bicí. Kiyá debuli biyari ókkol debuli besi no farer. Toi ítar hotár uore sáat didde óile debuli besi farer. Dahaiti ókkole dahaiti gorí no farer. Ítar hotár uore sáat didde óile dahaiti gorí farer. Mazi ókkol ziín kemfor mazé bisar goríyoré tiañ loi no faittó, yá hítara kemfor mazé bisar goríyoré tiañ loi farer gunári. Híndilla gine sáat diyé. Ziín sóiyi Allah wala banda asé, ziín Allah Rosuloré siné, ziínor bútore iman asé, ziínor bútore gairot asé, ziínor bútore insaniyot asé, iín uggwá, endilla uggwá maincé uddá sáat no diyé taré. Ziín komzur manúic asé, híine sáat diyé dé. Gairot nái, insaniyot nái, kissú nái. Ar kissú abus manúic no buzíyoré sáat diyé dé asé. Mor báiyain ókkol, murubbi ókkol, yá yó onorá buzí nofaródde óile, buzíba de hoóñtte. Ó mor báiyain murubbi ól, aññí onoráre las ekkán hotá hoiyúm. Yían onorá gor goró, fikir goró. Las hotá óilde ki? Arkanor mazé hálot soledde. Onorá añárar firór uore, matár uore aáiyoré, Borma, eddíkka eriyóre Mog bagiye aáiyoré héçe hókumot goríbolla, beggún kobza gorí aáiyoré héçe kobza goríbolla, aijja lagatar hoódin óiye, ze thaimor mazé Ruáingga koumoré ripatishin goríbolla hoói boiçók goijjé Bangladecór mazé, hédin lóti abbar cúru goijjé, tarfor din lóti. Aijja keén keén gorór onorá dekór, yárbaade dimán lamai diyé tará, zedún Ruáingga koum asé, beggúnottú 30,000, 30,000 ek górottú diya foribó, ar fañs boska, fañs boska soil diya foribó fottí mace. Iín onorá beggún buzó, yar age gé no fare, ehón kiyólla farer. Añára onorá báiyain hodún murá bútore aiccíl dé, murá bútore asé dé, ítara mozbut aiccíl dé, doro aiccíl dé, tarár bútore honó ekkán muckil no aiccíl dé. Hétolla no fare dé. Toi yá kiyá farer? Tarár bútore dalal ókkole héçe manúic gola diyé, tarár bútore dalal ókkole héçe kissú maincóre tiañ diyé, añára koum de besa zar, kissú manúic tiañ di besa giyé. Kissúye iman besi félaiyé. Kissú kissú manúic munafek ói giyói. Híinor zoriya, híinor komzurir zoriya. Iín hone goijjé dé, añára onorá baáttu táiyoré ham yían gorí diyí dé. Uitaré sáat diyoré, uáno gorír, yíano gorír, uggúa báiye honó ekkán óiye, yíanoré añára milai dibálla kucíc no gorí. Bolke yíanoré hótom gorí felibálla kucíc goijjé dé. Aijja híyanor zoriya añára cúru goré Moge aiyóre hókumot gorór goi. Mor báiyain, aijjó thaim asé. Zedúnottú Arkanor hók lager, koumiyot asé, insaniyot asé, iman asé, gairot asé. Onorá Allaré saiyóre, zomin lager dóile, hók lager dóile, beggúne mili zuliyóre Arkanor zominor mazé ham goró. Ham goródde ítarar fúañti komti ki asé dé, hítarar komzuri ki dé, hítarar kosúri ki dé, hítarattú golti ki ódde, yían onorá de zaiyóre mili zuliyóre ham yíanoré sóiyi goró. Ham goré ókkolottú golti óibo no óibo de no. Ham no goré de ítarattú no de golti. Mogor ham goré ókkolottú beca beci golti óibo. Zeén niki hotá hoóya ziín asé, hítarattú hotár mazé golti hámaha óibo, hotár mazé golti aibó. Kiyá hotá hoódde tálla. No hoóde ítarattú keéngori golti óibo, hoóde bái íba ebbe golti ebbe no goré. Toi bái íba ede honódin honó ekká ham no goré. Híba golti gorér né, hórabi gorér né, ham gorér né, tuáñra keéngori hoi faribá? Ziíne ham gorér, hítararé ín dekíba de, ítara golti goré de yíano dekíba, sóiyi goré de yíano dekíba. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, afosor mazé añára beggún mili zuliyóre, ziíne hér bútore tákiyóre, e munafek ókkol, dalal ókkol, híin loiyóre hát gorór, híin loiyóre miliyóre ítararé information ókkol dór. Iín aijja Moge aiyóre ere mari faronor wajá ekkán ki? Añárar bútore manúic gola diyóre, malumat hásil goríyóre hon zagat asé, hon zagat nái, iín beggún hítararé foóñsai diyóre, aijja aiyóre hítara ham iín gorí faredde. Aijja añárar zedún yar age lóti jamaat ókkol uiththíl, hom gorí ókkol uiththíl, iínor ódode hótom hone goijjé dé? Ódode Ruáingga koume hótom goijjé dé. ARSO hók, RUF hók, folana hók, dosana hók, zedún asé eri. Beggúnor ódode añára onorá hótom goijjé dé. Moge añárar bútore héndilla mozbut mikká óilo mottor, Bormar zalim Buddhist government edde Moge añárar bútore héndilla manúic ókkol gola diyé. Gola diyóre añárar bútore afosor mazé añáráre añáráre bazai di, afosor mazé añárar bútore naittifaki gorí di, añárar tonzim iínoré aijja 70 bosór, 80 bosór lóti héndilla soli zargói de, héndilla goródde. Etóddin baade uggúa jamaat arekbar uçí aiccé. Aijja híba ze thaimor mazé onorá zedún koume sát diyé, hé thaimor mazé hondilla mozbut accíl, hondilla, hé thaimor mazé Moge kissú awas tulí no fare. Aijja nizoré nize báfi sai, añára fissá ónor zoriya, añárar bútore manúic munafek niyalonor zoriya, añárar bútore manúic jasus gorónor zoriya. Aijja Bormar zalim Buddhist government óite, Mog bagi óite, Mog ókkol óite ki ki gorér? Afosor mazé Moge awas niyalaiyé. Bormar hókumote erá aiyóre marer dóile añára beggún ittifak ói zaiyum goi. Añárar zomin añára eri no diyum. Hé hotagán Ruáingga koumottú neille né? Kúli faijjó né awas ín? Báiyain, yían buzó dóile buzíba de hoóñtte. Allaré saiyóre, koumor hálotoré buzíyoré, Allaré razi goríbar moksód loiyóre, sú hotá insán hodinottú asé óibo, híinoré bútore goliyóre, mili zuliyóre, híanoré sóiyi goríyoré arekbar ham goríbolla kucíc goró. Ham nogoródde óile, íbaré aró komzur goródde óile, mor báiyain, añáráttu Arkanor zominot ar zano foribó, Arkanor hók fano foribó. Acá gorí eddúr óile buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.